guys, masukkan lagi ya guys. Langsung aja ya. Aku ya. Ikutan guys ya, si bolang masih ikutan lagi ya. Mumpung libur ya. Oke. Oh itu di situ dipasangnya guys. Bilang tahu alhamdulillah oke si bos anjing dibilang bos aing kandang biru. Oke, target kena bos, si merah juga kena bos, cuman ini apa ya, si merba bos, target kena ya, kandang biru ya, bonus Baraja, Barajanya dulu bos. Raja guys, sama jenggot, sama senang biru ini. Jenggotnya kita liris ya. Kita bosku. Wah, target senang biru. Mantap bos, yang ada kunciran yang biru bos.
Ya, merah ya.